Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Республика кунне ҫитес ҫул Шупашкарта уявланисӗр пуҫне Комсомольски районӗнче те анлӑ паллӑ тӑвӗҫ. Ун пирки Михаил Игнатьев указ кӑларчӗ. Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн черетлӗ саккӑрмӗш съездне хатӗрленет. Мӑн Канаш Аслӑ Пухӑвӑн кун йӗркине тепӗр хут тишкерсе тӗпрен ҫирӗплетрӗ. Шупашкарта велоспорт енӗпе Раҫҫей Кубокӗн тӑххӑрмӗш тапхӑр иртрӗ. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан килнӗ вун-вун спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫав хушӑра чӑваш ачисем те. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енӗн Федераци Канашӗнчи сенаторӗсемпе тӗл пулчӗ. Калаҫӑва министрсен кабинечӗн членӗсем те хутшӑнчӗҫ. Сӑмах пӗлтерӗшлӗ пысӑк пулӑма пирӗн республикӑн Федераци Канашӗнчи презентацине хатӗрленесси пирки пычӗ. Программӑра комитетсен ӗҫне хутшӑнасси республикӑн инвестици хӑвачӗпе, социаллӑ пурнӑҫӗпе тата культурипе паллаштарасси. Унччен ҫавнашкал презентацисем Раҫҫейӗн ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствинче, суту-илӳ палатинче тата тӗрлӗ патшалӑхсен посольствинче пулнӑ. Чӑваш Енӗн Федераци Канашӗнчи кунӗсем октябрӗн 29-мӗш 30-мӗшӗсенче иртмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвне уҫнӑ май ҫитес ҫул Республика кунне уявласси пирки калакан указа алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Тӗп мероприятисем Шупашкарта тата Комсомольски районӗнче иртӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи поселокӗнче газ сирпӗннине пула пурӑнмалли ҫурт-йӗрсӗр тӑрса юлнисене патшалӑх сертификачӗпе тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Кун йӗркинче ыйтусем нумай пулчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен Правительстви паян тӗрлӗ саккун проектне сӳтсе яврӗ. Вӗсен шӑнӑрӗнче республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси, тӗрлӗ йывӑрлӑхсене татса парасси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республика бюджечӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 6 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫапах та федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа вӑхӑтра усӑ курманни куҫ кӗрет. Ку ҫитменлӗхе шута илмелле. Унсӑрӑн ӑна каялла тавӑрса памалла терӗҫ ларура. Чӑваш Енӗн парӑмӗ хальлӗхе 7 миллиард тенкӗ ҫурӑпа танлашать. Ҫулталӑк вӗҫне тата ӳсме пултарать, асӑрхаттарчӗ финанс министерстви. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче предпринимательствӑн пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсене федерацирен куҫарнӑ укҫапа хавхалантарма палӑртнӑ. Ун пек грантсене ултӑ район тивӗҫнӗ. Рекламӑпа ӗҫлекенсен пурнӑҫӗ малашне самай йывӑрланӗ. Тинех ҫак тытӑмра йӗрке пулӗ. Чӑваш правительстви федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн реклама юписене лартмалли йӗрке уҫӑмланчӗ. Малашне вӗсене килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн пилӗкҫуллӑха лартма тата усӑ курма ирӗк пачӗҫ. Пӗр ҫын пуҫне тивекен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе виҫҫӗмӗш кварталта 6176 тенкӗпе танлашнӑ. Юр-вар ҫимӗҫӗн пурӑнмалли коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен хакӗсем ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ продукцийӗ йӳнӗпе сутӑнать. Сывлӑх сыхлавӗн министерствине пухса панӑ документсемпе вӑрах вӑхӑт ӗҫленӗшӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен сӑмах тиврӗ. Икӗ эрне вырӑнне виҫӗ уйӑха тӑсӑлать ҫак ӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа пӗлтерӗшлӗ социаллӑ проектсем вӑхӑтлӑха пурнӑҫланаймаҫҫӗ, асӑрхаттарчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура Олимпийский стадиона Чӑваш Енӗн пӗрлехи спорт командине хатӗрлекен центрпа пӗрлештересси пирки пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен хӑрушсӑрлӑхне мала хурса Министрсен Кабинечӗ алкоголь продукцине сутмалли вырӑна вӑхӑта хушма улшӑнусем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев. Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитне халалласа патшалӑх хӑйӗн гражданӗсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ пуҫару тӑвать. Вӗсенчен пӗри халӑха юридици пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтересси. Ноябрӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Республикинче халӑха юридици пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккун вӑя кӗрет. Унччен маларах унта ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан категорисене уҫӑмлатнӑччӗ. Халӗ ҫав йыша республикӑра пурӑнакан тепӗр 35 000 ҫын хутшӑнать. Ку шутра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисен мӑшӑрӗсем, ҫапӑҫура пулнӑ ветерансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем. Ҫавӑн пекех юристран тӳлевсӗр пулӑшу илме пултараканнисем, репрессие пула хурлӑх курнисем, ачана усрава илекенсем. Тӑлӑхсем те унта хӑйсен прависене хӳтӗлемелли усӑллӑ канашсем илме пултарӗҫ. Адвокатсен ӗҫӗшӗн республика бюджетӗнчен 1 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева республикӑра пурӑнакансем йӗркене хӳтӗлемелли ҫӑмӑллӑхсемшӗн пысӑк тӑкак тӳснине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен статистика органӗсем ӑна тӗрӗс мар палӑртаҫҫӗ. Юстици министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, статистика методологине ҫӗнетмелле. Малашне Чӑваш Енри ведомствӑсем ку енӗпе тата тачӑрах ӗҫлеме палӑртнӑ. Регина Губайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енре ҫулсерен демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырать. Уйрӑмах ача ҫураласси ӳсни кӑмӑллӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти перинаталь центрӗнче ултӑ пине яхӑн пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Юлашки темиҫе ҫулта пирвайхи хут арҫын ачасем хӗрачасенчен нумайрах ҫуралнӑ. Йӗкрешсен шучӗ те ӳснӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра кӑна 40 ҫемьене йӗкреш килнӗ. Нумай кӗтнӗ ҫак савӑнӑҫа Ивановсен ҫемйи те туйса илчӗ. Ивановсем ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килессе 4 ҫул кӗтнӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсемшӗн 2 хут савӑнӑҫпа тулчӗ. Октябрӗн 2-мӗшӗнче вӗсен 2 хӗр пӗрчи Настьӑпа Катя ҫуралнӑ. Эпӗ те, ман упӑшка та икӗ ача ҫуралнӑшӑн питӗ кӗпӗртерӗмӗр. Эпӗ шаннӑ, питӗ шаннӑ, что Турӑ пире ача парнелесе. Вот. Икӗ савӑнӑҫ пирӗн ҫемьере. Йӗкӗрешсем пулин те амӑшӗ хӑшӗ Настя, хӑшӗ Катя пулнине ҫӑмӑллӑнах уйӑрать. Амӑшӗ уйӑрать ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ачисене. Вӗсем кӑшт пирӗн отличаться тӑваҫҫӗ. Пирӗн даже вот ман пӗр макушка, пӗр ачин пӗр макушка, а упӑшкан ик макушка. Вот ҫавӑн пек пулчӗ. Пепке ҫут тӗнчене килсенех тухтӑрсем вӗсен пурнӑҫне ҫӑлма васкаҫҫӗ. Енчен те ача вӑхӑтсӑр е сывлӑх енчен начартарах ҫуралнӑ пулсан, вӗсене уйрӑм пӳлӗмсене вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта вӗсем ӳт хушаҫҫӗ, сывлӑх енчен ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Кашни кунах медицина ӗҫченӗсем пепкесене темиҫе хут шыва кӗртеҫҫӗ. Анчах та кун пек пӳлӗмсем пушӑ тӑмаҫҫӗ. Тепӗр чухне амӑшӗсем сывлӑх енчен начар пулнӑ чухне те пепкисене медицина ӗҫченӗсем пӑхаҫҫӗ. Шӑпӑрлансен, амӑшӗсен сывлӑхӗсем ҫирӗпленсен вӗсене амӑшӗсене параҫҫӗ. Таса ачана ашшӗ-амӑшне алран тыттарни, вӑй хуни сая кайманни больницӑра вӑй хуракансемшӗн ҫав тери пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Штрафсене, налуксене тата ытти парӑмсене патшалӑха вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Парӑма кӗрсе каякансене пуҫран ачашламаҫҫӗ, саккунпа килӗшӳллӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫак шухӑшпа килӗшсе тӗп хулари пӗр ҫӑмӑл автомашина хуҫи хӑйӗн тимӗр лашине 140 пин тенкӗле сутса янӑ та кӗске вӑхӑт хушшинчех парӑма парса татнӑ. Тепӗр водительпе вара ҫак лару-тӑру ӑнӑҫлӑ вӗҫленмен. Арҫыннӑн 30 пин тенкӗлӗх кредита вӑхӑтра тӳлеменшӗн юратнӑ ҫӑмӑл автомашинипе уйрӑлма тивнӗ. Ӑна арестленӗ. Енчен те автомашина хуҫи парӑма вӑхӑтра тавӑрмасан тимӗр лашине сутса ярса штрафпа саплаштарӗҫ. Чӑваш Республикин суд приставӗн службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх хальлӗхе ҫакӑн йышши суд йышӑнӑвне ӗҫе кӗртмелли 343 тӗслӗх. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хулари районсен ертӳҫисене хӑйсен автомашинисене газонсем ҫине лартса хӑваракансене явап тыттармашкӑн хытарса хушнӑ. Халӗ пирӗн мӗнле пулса тухать? Миллионшар тенкӗ тӑракан автомашина хуҫисем парковкӑна тӑмашкӑн 50 ҫӗр тенкине шеллеҫҫӗ. Ҫуркуннеччен вӗсем мӗнпур газона таптаса пӗтереҫҫӗ, тет хула пуҫлӑхӗ тарӑхса. Леонид Черкесов рейдсем ирттерме, лартма юраман вырӑнта машинӑна пӑрахса хӑваракансене, газонсене таптакансене пӗр шелсӗр штрафлама тата вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пичетлеме чӗнсе каланӑ. Тӳре-шара евитленӗ тӑрӑх, уйрӑм ҫынсемпе муниципалитет парковкисем 75% ҫеҫ тулаҫҫӗ. Черкесов пуҫарӑвне интернетра та хӗрӳленсех сӳтсе яваҫҫӗ. Интереслӗ шухӑш ку. Миллион тенкӗ тӑракан авто туянса ӑна ӑҫта лартасси пирки те шутламаҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗре туртса илчӗҫ те е тӳле, е йӗркене пӑс. Савӑнсах машинӑна лартмалли ятарлӑ вырӑнта лартнӑ пулӑттӑм. Анчах та эп пурӑнакан ҫӗрте ҫывӑхра вӑл ҫук. Айӑпличчен парковкӑсем ытларах тӑвасчӗ. Нормативсене улӑштармалла. Ҫурт проектне тунӑ чухнех машина лартмалли пирки шутламалла. Хӑш-пӗр ҫӗрте машина лартмашкӑн пачах та вырӑн ҫук. Гараж илме хаклӑ. Вӑл ҫӗнӗ машина хакнех кайса ларать. Шанас килет, штрафсем картишсенче ҫӗнӗ парковкӑсем тума кайӗҫ. Вырӑнӗсем ҫителӗклех вӗт. Эп пурӑнакан вырӑнта футбол вылямалӑх лаптӑк пур. Унӑн пӗр 10%-не асфальт сарсан та ҫитет. Вара газон ҫине те никам та кӗрсе каймӗ. Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн 8-мӗш съездне хатӗрленет. Мӑн Канаш тинтерех Аслӑ пухӑвӑн кун йӗркине тепӗр хут сӳтсе явса тӗпрен ҫирӗплетрӗ. Ларура ҫавӑн пекех ытти ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Республикӑри хаҫат-журналсемпе телерадиора тӑрӑшакансене конгресс хӑй керменӗнче кӗтсе илчӗ. Аслӑ пухуччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Иртнӗ канашлура ҫак пысӑк пулӑма октябрӗн 26-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ пулнӑ. Ҫав Чӑваш наци конгресӗн пухӑвӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак саманта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, чӑвашлӑхшӑн тӑракан хастар чӑваш ҫыннисем темелле ӗнтӗ пире. Ҫак съезда тӗплӗн хатӗрленсе ҫӳлти шайра ирттерсе яма тӗллев тытнӑ. Ну, тӳрех калатпӑр ӗнтӗ, ку вӑл пирӗн отчетпа суйлав пухӑвӗ. Ҫавӑнпа та чи малтан та пирӗн ҫав 4 ҫул хушшинче туса ирттернӗ ӗҫсем пирки калаҫас пулать ӗнтӗ. Мӗн ырри, мӗн лайӑххи, кунсӑр пуҫне мӗн туса ҫитерейменни, ун пирки те калаҫӑпӑр. Иртнӗ тапхӑрта тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнисӗр пуҫне чӑвашлӑхшӑн ҫунакансен умӗнче тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту тӑрать. Чӑваш наци конгресӗн президентне тата ытти ертӳҫӗ йышне суйласси. Хальхи вӑхӑта делегатсен йышӗ паллӑ ӗнтӗ. Вӗсем маларах хӑйсен анкетисемпе ҫырӑвӗсене ярса панӑ пулнӑ. Халиччен пухӑва хутшӑнакансен тӗллевӗсемпе тата шухӑшӗсемпе паллашнӑ ӗнтӗ йӗркелӳҫӗсем. Унччен конгресс президенчӗн ӗҫӗсене Геннадий Архипов тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗ. Пӗрре кӑна мар, икӗ тапхӑртан ытла та ирттерсе чӑваш ҫыннисемшӗн ырми-канми тӑрӑшрӗ. Анчах Геннадий Николаевичӑн сывлӑхӗ начарланнӑ, ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш наци конгресӗн президент пуканне урӑххине лартасшӑн. Ҫак сумлӑ ыйтусемсӗр пуҫне Мӑн Канашра тата ытти ӑнланмалӑхсем ҫинчен те уҫҫӑн калаҫрӗҫ. Сӑмахран, Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицейӗн малашлӑхӗ пирки те питӗ хӗрӳллӗн пуплерӗҫ. Герман Лебедев ячӗллӗ наци лицейӗ пурччӗ, анчах та юлашки ҫав вӑхӑтсенче вӑл пулса карӗ. Вот физико-математическая школа маларах, хими предмечӗ маларах, ытти предмет маларах пулса карӗ те пирӗн чӑваш культури валли, чӑваш искусстви валли, чӑваш чӗлхи валли унта специалистсем хатӗрлеме те пӑрахрӗҫ. Ҫав тери хумхантарчӗ. Чӑваш наци президентне те, вӗрентӳ министерствине те, культура министерствине те вара ҫавна шута илсе хай вара тума шутларӗҫ ҫӗнӗ наци лицейне. Вӑл пулать вӑл ятарлӑ наци музей, наци лицейӗ. Унта он тӗп тӗллевӗ ҫава чӑваш культури валли, чӑваш искусстви валли кадрсем хатӗрлесси. Сӳтсе явмалли ыйтусем чӑваш халӑхӗн пайтах. Ҫакӑ пресс-конференцинчи калаҫу тӑрӑх уйрӑмах паллӑ пулчӗ. Чӑваш чӗлхине вӗренме те хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑри шкулсене питӗ сахал вӑхӑт уйӑрса параҫҫӗ иккен. Ҫак пӑтӑрмахсем пирки тата ытти ӑнланмалӑхсене Мӑн Канаша хутшӑнакансем тӗплӗн тишкерӗҫ. Вӗсене конгресс съездӗнче татса памашкӑн пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Николай Яковлев. Паян студентсен хули ҫывӑхӗнче автомашинӑсем кӗпӗрленсе тӑчӗҫ. Апла пулин те транспорт пӑкки пулмарӗ. Водительсем хӑйсене аван тытрӗҫ, йӗркене пӑсмарӗҫ. Шупашкарта велоспорт енӗпе Раҫҫей Кубокӗн тӑххӑрмӗш тапхӑр иртрӗ. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан килнӗ вун-вун спортсмен хутшӑнчӗ. Ульяна Андреева ача чухнех спортпа туслашнӑ. Ҫуран чупма та, велосипедпа ҫӳреме те кӑмӑлланӑ. Тӗллев патне ӑнтӑлма хӑнӑхни, ҫур ҫулта чарӑнмалла маррине ӑша хывни ӑна ҫӗнтерӳсем тума пулӑшаҫҫӗ. Ульяна велосипедпа ӑмӑртса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Спортсменӑн вӑйлӑ ҫеҫ мар, ӑслӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ пулмалла тесе шутлать. Ҫавӑнпа та шкулта тӑрӑшса вӗренет. Мана ку спортра килӗшет. Сӑртсем ҫинчен ярӑнса анмашкӑн, хытӑ каймашкӑн. Вӑл интереслӗ спорт пирки эпӗ ҫак спортпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Пирӗн республикӑра велоспорта килӗштерекен сахал мар. Ҫавӑнпа куракан спортсменсене хӑпартлантаракан та чылай пулчӗ. Кӗтнӗ ӑмӑрту студентсен хули ҫывӑхӗнче иртрӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Владимир Краснов, тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ спортсмен, чи пысӑк ҫитӗнӳсене велосипедпа ӑмӑртса тунӑскер, ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑрлӑхпа килнине ҫын тӑрӑх ҫеҫ пӗлмест. Раҫҫей Кубокӗшӗн пыракан кӗрешӗве хутшӑнакан пур спортсмена та ӑнӑҫу сунчӗ вӑл. Ну, паян кунта Шупашкарта соревнованисем иртеҫҫӗ, велокросс теҫҫӗ. Вот. Велокросс умӗн соревнованисем иртеҫҫӗ мӗн асфальт ҫинче мар, пылчӑк тӑрӑх унта, курӑк тӑрӑх, в общем, мӗн сӗре хӑвӑр куратӑр мӗнле пырать. Пылчӑк нумай, нумай чупмалла, только ярма велосипедсен мӗн педаль тума, ну чупмалла тата. Чупмалла та, сикмелле те, тем те тумалла. Вот. Кӗсье велосипеда хӑй ҫинче йӑтмалла. Вот, подъемсенче. Вот. Ҫавӑнпа сӗре интересно. Вот. Халь кунта спортсменсем уже виҫҫӗмӗш кун мӗн тӑваҫҫӗ, соревноваться тӑваҫҫӗ. Соревноваться тӑваҫҫӗ мӗне лекмелле сборный командӑна. Паян Шупашкарта мала тухнӑ чи вӑйлӑ спортсменсем Ижевскра иртекен Раҫҫей чемпионатне кайма тивӗҫӗҫ. Вӑл октябрӗн 31-мӗшӗнче пуҫланса ноябрӗн 4-мӗшӗччен пырӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пулччен. Чипер.